Dobro jutro! Šta je? Ajmo! Na noge lagane! Ajmo! Šta izvodiš ti? Koja je uopće ura? Pa uopće nije bitno, vani je prekrasan dan. Ajde, ustajte! Magi ti, mile, ti stvarno nisi normalna. Pa šta ti vidiš koja je ura? Pa šta nas budiš ovako rano? Ja radim popodne, hoću se naspavati. Aj, molim te, ajde. Pogledaj kroz prozor. Pogledaj koji prekrasan dan vani. Lipo, zahvali Bogu što si živa i uživa u ovakvom danu. U ovo doma pa si se već napila, ženo Bože. Pa nisam, dušo moja. I da si malo previše kave popila. Ma nisam ni to. Ja ovu deku i pustila. Nisam, samo... Sam sretna jer će biti sve u redu sa mnom. Jer danas počinju bolji dani. Ne znam o čemu govoriš, jer još jučer si žugala na cijeli svit i proklinjala život. A ni mene nisi poštedila ako se dobro sićan. Ali to je sve iza nas, vjeruj mi, ljubavima. Pa nisam ni ja baš očekivala će to tako sve brzo se promijeniti, ali evo, usudila sam se i dogodilo se. Što si napravila? Što si napravila? Ma ništa nisam napravila, nego, kažem ti, počinju bolji dani za nas. Biće sve onako kako mi hoćemo, da to garantiram. Aj, ništa se. Hej, dušo, ko nam radi, da budeš... Da je meni ova tableta koju je ona uzela.